Posachedwapa tikupasirani ena mwa mafunso amene atolankhani lero lino awafunsa akuluakulu a bungwe limeneli la SIDED pamene amachitisa press conference mu mzinda wa Lilongwe. Takhalani pompo mumve mafunso a atolankhani kwa a Sylvester Namiwa. Segule baloli nkutheka kuti muli ndi mafunso pena simudamve bwino pena tinayankhula chikhukuza. The floor is open. Mutifunse mafunso. Mukatenga chinkuza mawu munena dzina lanu ndi nyumba imene mukuyimirira mawu uno. Zikomo kwambiri. Yes. Nikuona mkono. Yes, you have the floor. Leya Malekano ochokera ku Zodiac. Funso langa silapatali kwambiri. Timangofuna mwina tingodziwa kuti anthu mwina pena kamabwera kwa atolankhani ndi statement imakhala kuti anthu amene akufunawo sanafikire, anthu akungomva mwina kudzera pa wireless kapena pakanema. Vitumbiko mumba mwina timafuna tidziwe ngati SIDED fankhani ya sugar munayiyamba kale, munafikira, munakumanapo nawo mwina nkukambitsana pa nkhani ya sugar. Chachiwiri mwakambanso za kuchedwa kotulutsa report ku nyumba ya malamulo ya nkhani ya sugar inquiry imene inachitika kalekale. Tikukumbukira bwino lino kuti munayiyambitsanso nkhani imeneyo nthawi imeneyo munali inu. Mwina poyankhula ndi adindowa akumafotokoza kuti vuto kwenikweni lili pati, komanso mwina lipotilo la sakamira pati kuti mwina asalitulutse kufika pano kuti anthu akugula sugar 2600 pa msika ovomerezeka, komanso 4000 ena 5000 kumene pa msika. Zikomo kwambiri. Nkhani yofikirana, nkhani yabwino kwambiri. Koma tivomereze kuti Malawi ndi democracy. Ndi democracy ili ndi magawo atatu formale, koma pali gawo limodzi lofunikira kwambiri limene lili fourth arm imene ili media. Kuti kumene ndafika pano taafikira. Bwino lake chokoma kwambiri nchonena kuti Vitumbiko mumba akuoneka kuti ni munthu wozichepesa. Ngati angayambe kuzikweza, ngati angayambe kusimbwa, ndiye pakhala koyamba komweka. Ndi munthu amene amati amakhulupirira ntchito zamakono zofalitsa mauthenga. Ndi mukati wafikira ndinene pano kuti taafikira. Kalata ndiye pa 6, kalata itapasa. Ali nayo. Ndezi ndiwo asankhe kuti akhalenga sana ilandire izo ziti ndiwo, koma mukayang'ana akayenda amakapanga post pa samba la mchezo lawo. Kusonyeza kuti munthu amene amagwisa ntchito amene ali social media friendly sanganene kuti kumutumizira kalata pa WhatsApp ndiye kuti kalata sinafike. 2. Bungwe la SIDED is a serious and credible organization. Ndikunena panopa kalata yafika kale ku office kwawo with proof kuti kalata yarani yaperekedwa hard copy, koma kalata ndinawapasa zulo umboni ulipo. Choncho ife sitimakonda kubwera kumazapanga za nchezera because Omega ananena kuti we are touching on a serious issue and no serious and sane government would play hide and seek with sugar because it comes second to fuel as far as issues of multiplier effect on the economy. So we are dealing with a serious matter here. So there, be rest assured, a minister akuziwa, ku safety C akuziwa and apanga knowledge kuti alandira. Kumene kwa sala kumene titibe we are sure ndi Irovo we are making an effort kuti sugar ailandire. Nkhani ya sugar bill mai ndifuna ndikuuze ndanena kuti sindikuzowa kuti chichewa cha katero ndi chani mundithandize, koma ndinagwisa ntchito chikhamu ndikachikhalidwe kena kake kuti mafusa Irovo lero akuza ndi sugar alipo. Kuti mufuse sugar kuti ndinapanga siku imene amumba amayenda ineso ndinkayenda
andi nthawi imene amafika ku chipiku nkuti sindikuti ndizilowa ndachita kubwerera kuti tisakhale ngati kuti tikuyendera zofanana. Ndinafika ku Kanengo kuli warehouse ya Ilovo. Kumeneko analemba kuti working hours ndi Monday to Friday. Koma siku limene nafika kumenekoli napeza kuti nafika ku 11 o'clock gada mandiuza kuti kunoko anthu kulibe achoka. It was a Tuesday. Anthu achoka. Anthu akuchoka Tuesday ngati sali Wednesday. Anthu akuchoka nthawi yogwira ntchito abwera liti akuti Friday ndi kuti sugar azayamba kulisa Saturday. Mmene mukuteromo mashopu ambiri mulilongwe sugar mulibe. Koma ku Ilovo ku warehouse ya Kanengo sugar aliko koma anthu ogwira ntchito kulibe. Komanso sugar ngakhala aliko sugar isangangochoka kumene uja akafike pa okala ya munthu akwene kuti aduse kwa madistributor. Ndipo madistributor onse tachulaja amene distributor akuziwika kuti amagawa sugar ndi mmodzi. Ndipo kumafuza kuti kuli ena wa sugar wa mapitisa kuti Ilovo ali ndi mgwirizano kuti ma supermarket ya azitenga sugar direct. Ndiye ndakuuza kuti akuti from Tuesday kuzafika Friday anthu ogwira ntchito ku warehouse ya Ilovo ku Kanengo achokapo. That means they are keeping the city or the country at ransom up until waja akabwirira kumene kuko sugar yambe kupezeka. Now kunkhani ya bill, the last time ndinayiona bill ndinawo ma draft awiri atatu. Lero anthu akayamba kwambirana akatipita ku nyumba ya malamulo imapezeka kuti ndi mapeji 95. Siku lile mukakapita mukapeza kuti mapeji 35. Siku ndinapita poyamba inali ku Ministry of Justice kwa Attorney General adayicho sako ayipitisa ku agriculture. Ndiye ili ku agriculture ndinapita mu 2023 nakapeza mu boardroom akuyiunikanso koma ndinapeza kuti ali pa page 187. So mutakuona kuti pali njomba kwambiri. Lero wina akatimwikepo izi wina mabwera nzake tichoserezi. Wina akati akayimaliza akagwirizana kuti pano pati kupita mukayang'ane mu July 2022 kunalembedwa nkhani mu newspaper ina kunena kuti munkumano uno ku nyumba ya malamulo bill ya sugar tikakambira ndipo ikadusa 2022. It is reported, this is documented. Koma kusafika lero akuti akuyigwirabe. Ndiye lero ikachoka ku justice ikumapita ku agriculture. Ikachoka ku agriculture ikubwera ku justice. Ikamatere ikungosintha mapeji. The last time I checked napeza kugwira anali pa page 187. You see? So that should tell something kuti ndifanira kuti nkhani ya sugar ni nkhani kuti ngati dziko tibwere pamozi. Si nkhani ya munthu mmodzi. Timvane ifata nena kuti padakale panopa amumba magwira ntchito yabwino koma pompana muyitanise mkumano emergency meeting pakala anthu amene amalima sugar andi mukumbukira masoka pomba alimi anzimbe adachita zionesero nkhani yake yachani ya lamulo lomwe la sugar bill. Ndi amene amalima nzimbe amene amapanga sugar ife ogula ndi aboma tikhale pamozi ndi akaswiri ena tikonze nkhani chifukwa chonena kuti dziko lina mu Africa mu Mauritius chuma chawo chinayenda bwino chifukwa cha ulimi wachani wa nzimbe. And Amalawi umene simukuziwa our sugar is so superior as compared to the rest of the region. Sucrose extraction rate per 1 ton yonse ya nzimbe imazabwera 14.5%. Pamene mukapita maiko ngati ku Zambia imabwera pa 8.5, ku Mozambique ndi 7.5, ku Tanzania ndi 8. Kusonyeza kuti nzimbe yathu yakuno mulungu anatidalisa doti latuli ndimagwirizana kwambiri ndi nzimbe and sugar wathu mu region iyi ndiye khayo amene amaloledwa ku America. Kwa ndiye musisifuza kuti tili ndi kampani yopanga sugar, tili ndi doti labwino, tili ndi anthu olimbikira ntchito, chifukwa cha ndi madandaula kuti forex kulibe. Chimachitika njani? Sugar kupangidwa Malawi muno. China chimene amayikapo ndi chani chimene chimafunika forex kuti sugar zidula chonje ngati amapangidwa kunja. Mukafusa amakuuza ni zizungu ziwiri. It is capital intensive business. Amayankhula zimenezo. Ati kuti mumange kampani yopanga chifactory chopanga sugar zimafika ndalama zambiri. Ndi mufuza kuti chifactory chimango chimangabe. Chimene ndamangidwa cha 1950s. Chingachifunika ni maintenance mpakana izika maintenance yo imapanga warranty imakwanira ngati kuti mkumanga so factory ina.
ifanena kuti this is a cartel ndipo amalawi ngati sitigwirana manja kumasula cartel iyi tipitirira kuvutika tipitirira kujeredwa masuku pamutu zomvesa isoni zona kuti ndinene pano kuti asogolera athu andale ndi amene amasogolera zinthu izi zonse zimene abweresa poyera amumba izi asogolera andale onse amaziziwa disindike kuti zonse sizingateke ilovo kaya distributor azisunga sugar malawi muno anthu andale osaziwa no osateka then ngati samaziwadi we are not safe as a country ndibwereze pamenepo. So to answer your question precisely, personal interest, selfish interest anthu akupindula kwambiri ngati ma individuals kuma as a country we are losing big time ku sugar industry. Ndapereka chisanzo chabwino kale Mauritius inapanga develop chifukwa cha sugar akanakhala kuti anthu athu amakhala serious. In fact upush kuti pa chisankho ichichi chimene chikubwerachi sugar should be an issue yona kuti muzauze ya Malawi kunena kuti nkhani ya mafuta sugar muthana nayo bwanji, because it doesn't make sense company yetu mapanga profit year in year out akukanika kupanga increase production. Mena nkamanga factory ja population ya Malawi 6 million pano pati 22 million kuma mukafuse production now is around 300,000. Why akanakhala sugar jakampanga saa kugulisa fair and good bwezi kuti azonjezera njishuga popeza saa kugulisa kuma kupanga profit amapanga declares public information every year amapanga profit. Why don't they want to expand? Why? These are the questions Malawians we should ask, we should wake up. So nkhani imene yoyo leya muitenge mukafusi adichali chimwe topanda tatuuzeni anamiwa kuti kuli sugar bill ili pati chikuchitika ndi chani kuti muzingochita njomba mwe muti mzibweresa mabilo opanda pake ati age bill ati chani. These are the serious issues as a country we should spend our energy and time on. Mwafusi adichali chimwe topanda lewa kuuse kuti where are we? Dzilanga ndi Alex Patson kuchokera ku wireless image. Mwina simuona kuti ngati bunga limene mmamenyeraso ufulu wa anthu kutokhala kwabwino kuti mungopanga join kapena kuti kupanga support zimene akupanga anduna amumba mwina ngati kumayendera nawo mashopu komanso kuonetsa kuti sugar saubisidwa. Do you think it would be the necessary move? Malawi is not a banana republic. Tini malamulo desu tili mandate zimene ndikuyankhula panozi mashopu mo taenda ma warehouse ndaenda ndina kuti takafika dziko lino lichuluka chibwana anthu ambiri akamationa Amalawi amationa ngati anthu opusa chimene muziziwa. So ife ntchito yathu ndikubwera kunena kuti uku zimene akubisa ndi izi ndifake dauza ndunawa kuti ngati ali serious amumba aitanise an emergency sugar indawa kumene kukabwera ma issues izoenda mashopu ndi nkhani yabwino koma sithandiza kanthu. Ndanena kale mfundo 6 zili apa kuti kunatengedwa chileso mu August 2023 ACFTC anakapita ku court kukamangala kuti achichose judge Wezi Charity Malonda mu ruling ananena kuti in 30 days apanga ruling. That was in October 2023 lero ndija. Ndanena kuti mu July kunali the first ever parliamentary public inquiry on sugar pricing and production. Mpaka na lero nyumba ya malamulo ikukhalira report. So mmene tabwera pano ndi tugwiza nawo amumba ifama nena kuti amene sasusana nafe athanizana nafe akana kuti tikususana nawo tekanabwera pompati kanauza kuti no mukulakwisa and mukayiona kalatayi tikunenaso kunena kuti while pledging our support to unbundle the cartel, SEDED intends to bring to your attention the following issues. What's the my issues? And in the honest post ya mapanga bwino ndakumbukirano kuti anali ku Irovo. Nkhani ya nduna siyofunika kuti piecemeal approach. Nkhani isofunika piecemeal approach. Chifa kuli zinthu zambiri zimene tazibweresa poyera. Chimene mufunika simufunika kuti muyendera ali mipauka ayi, Irovo muyendere payoka ayi, muyitanise mkumano onso khale wa mangu ngatidi muli serious. If the minister is really serious about addressing sugar issues, we should have an emergency sugar indawa. That should be a build up on the public inquiry imene chitika mu July. Tathokozeswa speaker Mike Catherine Kotani ha
titalembera petition adamva kulira kwa Malawi ndipo pempho lathu analivomera kuzera mwa Apo Nkhoma. Airovo adayitanidwa mbali zonse zidabwera. Ndiye nkhani iyi ndiyo makambira kuchipinda amumba tifani kuuze kuti nkhani ya sugar we are supporting you koma we support you to a certain extent. Ndinene pano ngati machitidwe anu saonesa kuti you are doing it for the to defend and save public interest, if support yathu tizapanga withdraw, because the constitution section 12 is very clear that those people exercising political authority do so solely to save and protect public interest. So as we are sitting here, we would like to believe that Honorable Mumba is exercising political authority solely to save and to protect public interest. Now we are speaking on behalf of Malawians kuti nkhani kuenda mashopu kuendera Irovo yoka fa amanena kuti aliyese akapeleka kamba nkhani yake amaoneka ngabwino ampo until utamva the other side. Now wina akambe zake huku tisokoneza. We don't have the time, we don't have the luxury of the time. We need an emergency sugar in our, the time is now before the energy mina now amumba isanate asana before ni mafunaso nenejo kuti akapitirira osapanga zimeti kunena apa, he will be captured. Mark my word. If Honorable Mumba you are following, I want to assure you that if you don't tread carefully, shortly you will be captured. Mind you, you are dealing with a cartel. Sugar in Malawi is a cartel, and just like elsewhere is a cartel. Now this is why I'm saying this should be a joint venture. We need collaborative effort. Every Malawian, we should join hands in order to unbundle this cartel. So we ended up and better club and information. This is why we want to Irovo at Uzi, my distributor wow, and now pass my contract. From there, Tisabirans. Into as I'm sitting here, see the Simaluba we have information. And thank you very much, Malawians. The few patriots, information is coming up. Shortly or sooner or later, we are going to liberate this country economically. Inu ngati bungwe limodzi lomenyera ufulu wa Malawi, kulankhula kwanu munakamba kunena kuti kampani ya Irovo ikupindula kwambiri pa ulimi umenewu wa sugar, koma anthu awo amene akugwira ntchito akumeneko sakupindula, akuzunzika. Mwina munayesera kukambira nako mwina zimenezi ndi a Ministry of Labor kuti kuonetsetsanso kuti mwina kwamenyera ufulu anthu ogwira ntchito kumeneko kuti adzipindula ngati mmene likupinduliranso kampani imene zikomo kwambiri. Fuso limene uyankhulake njimozi imene anafunsa kutena kuti anthu akuona zimene zimachitika poyera fa Irovo angogwira ntchito yawo ndi Amalawi tomwe ndi abale athu ndi makolo athu ndi azimwene athu ndi makolo athu ndi abale athu. Mene mavuto Malawi panopa aliyese ogwira ntchito Malawi mlakuvutika sikunda ku Irovo okaya tikatene kuti ndi Irovo okha amene akuvutika ndiye tikunama and acid sistema kondo mayankhula zinthu ngofuna kungoyankhula. Nkhani yona kuti za malamulo aleba aliyese akudziziwa kumene konso kuli anduna akulebako nawonso atengera chisanzo chabwino. Adimba ndaona now is full of energy, is jumping up and down. I mean, these are the leaders we want. Usati munthu basi kale munthu makangoTX makangoendera kuzibwenzi makachaso no. So imenezo I think tayankha kale kuti ntchitozi timapanga act according to mandate kuti ife titere ife yathu ndiyo ngoimba ngoma kunena kuti enawo amene ali mandate apite akaone zikakhala kuti sakupanga naming and shaming zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti abwera pano nkale komanso zimene tinabwera nazo takwangula. Ndimaganiza kuti nthawi yakwana kuti titseke komabe nkutheka. You have something to say? Okay, fine. Pomaliza penipeni ndisindike kunena kuti mavuto a sugar Malawi muno ngaakulu sangangotha ndi kuthamanga apo ndi apo kuyenda apo ndi apo kuyenda kunkofunikira ndipo kwathandiza ndipo ife tikuthokoza chifukwa ife asidedi Malawi akamasekerera ife timaseka, Malawi akamalira ife timalira, ndiye kuyenda kwa nduna kwathandiza kwambiri ndipo ife tikuombera ni manja.
ndipo tilipo tigwira nanu ntchito, koma zifunika kuti mbali zonse zibwere pamodzi. Mutengere chitsanzo chabwino ntchito imene anayamba olemekezeka a Simplex Chichola Banda. We at SEDED, we are not in the business of flattering people. Timangonena ma facts. These are facts. Simeni tukamba hapa. We are not here to flatter anyone. Sinabwere pano kuti timukomese munthu koma tingonena zoona zake zimene zili ni maumboni. Choncho Mumba mutengere pesi imene anasiya olemekezeka Simplex Chichola, muitanise mkumano wa pompo mwayamba bwino. Zipaso zimene zaoneka apa zisanapite, chifukwa ngati sipachitika china chilichonse musunge mawawa posedwa pompa sugar jasowa akasowa ndi asowa zenizeni azafika pona kuti mwina package zafika 10,000 ndiye sanafika kumeneko tifuna nsonkhano wa pompo. Chinthu chachiwiri njonena kuti Ilovo iphunzire mapanga zinthu zake poyera. Tikuziwa kuti chidwi chawo ndi ma interest kuti azipanga ma profit, koma aziwe kuti Ilovo is there because Malawians exist. So aphunzire kumapanga zinthu zona kuti tiziona poyera. Price build up atiwonese kuti musugar mumalowa chani kuti sugar azidula motere. Chinthu china ngati sugar yowavuta priority muzipereka mu supermarket. Akambisa Amumba alipo akaulula kuti sugar yorani wabisidwa. So zomanena kuti sugar alipo kumasa kuoneka zimenezo zithe. Nde bwana Mumba tinabwera pano poyera tikanangolembera na message kapandika na kuimbira ni phone Amalawi sakanadziwa komanso ndinafuna nditengerepo mwayi kuna kuti ndikuthokozeni poyera pano ntchito imene mukuyigwira, koma ntchito simunayambe pa nkhani ya sugar. Pomaliza penepeni ndisindike kuti ku Ilovo zikafika potina muzipereka mu supermarket kuti anthu sugar zikampeza pa mtengo wabwino, koma nkhani ya mtengo zimene zikuyimisa mtengo sitikuyeneka so Amalawi kuti sugar tizigula pa 2,600. Hayi alikutali sugar timapanga kunkuno. Nkhondo imeneyo tikupira kuti ndi minister amene tiyende naye limodzi kuti Amalawi tiyipambane nkhondo imeneyi. Tikayipambana mtengo wa sugar ukhale womverera. Sizoona kuti Amalawi ena aziona sugar ngati kuti wanthu opeza bwino. No. Sugar is a basic necessity. Sugar is not a luxury. Koma Amalawi ambiri sa sugar nayo walako. Chifukwa chani? Sugar yo amakusidwa ngati akupangidwa kunja. Ndeli kamakapangani ya sugar timakhala nkhani timakumbukira Salima Sugar. Male mbingu zimu wake use muntenderana aona kuti chinthu chabwino njona kuti pakhale competition pansika apa. Ndi anayambisa Salima Sugar. Nkhani ya Salima Sugar ndi yaitali ndiyo funika tizayambe payokha ndikayamba pano tisokoneza. Zikomo kwambiri kuchati chikwado manena kuti mukalalike zimene mwazimva, inunso mukalembe zimene mwazimva. Tinayamba ndi pemphero, mundilole tiseke ndi pemphero. Thank you very much for your kind attention. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye tikuthokozani kuti msonkhano wathu wayenda bwino. Tikupemphaninso kuti pamene tikubwerera tikathe kuyenda bwino. Tapemphera onsezi dzina la Mwana wa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Umonso ndimene tamalizira mu mzinda wa Lilongwe pamene bungwe la SEDED limachititsa msonkhano wa atolankhani maka pa nkhani yokhudzana ndi kagulitsidwe ka shuga komanso kapezekeredwe ka shuga muno Malawi. Ndikukhulupirira kuti tamvera bwino lino zimene ndithu anali ena mwa mafunso amene atolankhani adawafunsa Sylvester Namiwa